Alpitia Pradesh Sabahas and the Havana Chandavima Sima, Labana Visi Hivanada Pavatinova, Esan the Havana, Tapelchan, the Prakashakirima, Labanada Hatasaha, the Ateana Dinian, Hidisidukirimata Nimitai. Nila Chanda then mean Patrika, the Adadine, Tapalata Bahaditi Binova. Yanwapi Balaparutinova, the Dine, Barakan Labana, Lia Patinchi Rakshita Paketu, Adala, Tapelchan the Diakangata, Yavimata, Yanwa, Amuru, Divinima, Avarnavanaka, Tapelchan the Diakan, Sitna Baba in Erection Evelatinova, Yanwa, Pibalaparutinova, Tumbermase, the Hatunda Pratama, Yadala Sahatikim Daring Etta, Lia Patinchi Rakshita Paketu, Bardime Katu current. Alpiti Pradesh Sababata Adala, Nilachandan in Patrika, Bardima, October Masa Dolosenida, Sidukirim and Nimitotinova, Vishesha Bidim. October Masi Dahat in the Yudagan Tinoa. Tapalchan the good cream Sindhila Tinoa, it does fancy Hatta Tapal Sankiava, Eva Gamer, Panaspanda Sizi, Arthur Stun the Nick, Susan Labanova, May Material the Chandipalchins, the Alpine Parties of Asana, Tapalchan the Salkun cream, May Mas Dahatasa, the Hartigan Dinola, Sidukirim Pavishal Sangudanical Tinoa, Material Adalava. Chandapur Hatis Raksai Vagim, Chandapur Sandaha, a Mantri Kotas the Hatak Sudaram Kalatina, Chanda Ganankrim Sidivinatada Chandapulidi, Chanda Sambanda a Sankhya Lakana, Mantri Kotas Martim Sakaskala, a Kotas Patipali Terimal Dariver Lebenova, Idina Madimrat Patome, LPT Pasabawe, Samasa Patipale, Labadim Behekiavak Lebeki. Mahamativerni di Emma Karian Sandaha Patkaran and Niladharin, Mativerna Katitus and the Hapatkirimata, Idati Rajasaha, Vivastapit and Niladharin, Sevakin, Tapalchan the Illum Kirima, Anivari Baba, Mativerna Commissaris General, Saman Sri Ratnaika Mahata Pavasanova, Tapalchan the Illum Nokirimho, Adupadu Mata, Illum Patra Pratikshepa Vima, Mativerna Rajakari Bali Nidahaskirimata, Hetuak Novana Babai, Emahatas and the Hankarani, Mesambandin Visheshava the Hani Mukaran Lesser, Tapalchan the Illum Karana Pirisagin, Mativerna Commissions of Bahava Illi Makarnova. Mahamativerney Sandaha Namayojana Bharadena Piliga Deshapalana Paksha Swadhina Kandayamala Silu Apekshakin Vatkam Saha Berakam Prakasha Adala Therim Bahara Niladhariwariya Veta Bahara Diyutui Namayojana Patra Samaga E Bahara Diya Haki Bavai Mativerna Commission Sabhava Sandahan Karanne Mahamativerneyata Tanaga Karana Apekshakin Sandaha Chanda Lakunu Mativerna Commission Sabhava Visin Gazette Kara Tibenawa Me Athara Mahamativerneyada Sadharana Saha Samakami Lesa Pavathwimata Haki Wu Hot Jatyantara Nirikshakayin Yedawime Awashyathawak Athi Novana Bawa Federal Sangvidhanaya Penwa Denawa ජනාධිපති වර්ණයේදී අපේක්ෂකයින් වියදම් කළ ආදායම් සහ වියදම් වාර්තා මේ දෙකම එළඹෙන 13 වෙනිදා වෙනකොට ලබා දීමට නියමිතව තිබෙනවා. ජයග්‍රහණය කළත් නොකළත් සෑම අපේක්ෂකෙක්ම මේ පිළිබඳව තමන්ගේ වාර්තා ලබා දිය යුතු වෙනවා. මේ වෙනකොට පැෆල් සංවිධානයේ සූදානම් වෙමින් තිබෙන්නේ වලල්පිටි ප්‍රතිසභාවේ චන්ද විමසීම නිරීක්ෂණය කිරීම සඳහා සෑම මධ්‍යස්ථානයකටම නිරීක්ෂකයින් යොදවන්නටත් සැලසුම් කරලා තිබෙනවා. පාර්ලිමේන්තු මැතිවරණයේ සඳහාත් මේ වෙනකොට සියලු කටයුතු සූදානම් කරලා තිබෙන්නේ. අපි බලාපොරොත්තු වෙනවා ආසියානු මැතිවරණ නිරීක්ෂණ ජාලයේ කණ්ඩායමත් ලංකාවට කැඳව ගන්නට මේ පාර්ලිමේන්තු මැතිවරණයේ නිරීක්ෂණය කිරීම සඳහා අපේ විශ්වාසය අනාගතයේදී මේ රටට ජාත්‍යන්තර නිරීක්ෂකයින් නොයන තත්වයට ඔවුන්ගේ අවධානය නොලැබෙන තත්වයට මේ රටේ මැතිවරණ සංස්කෘතිය වෙනස් කරගැනීමේ ඉඩකඩ අපිට තිබෙනවා මේ පාර්ලිමේන්තු මැතිවරණයෙන් අපි සමත් වුණොත් ඒ සඳහා සියලුම දේශපාලන පක්ෂවල සහ තරඟ කරන අපේක්ෂකින්ගේ ක්‍රියාකාරීත්වය මේ මැතිවරණයේදී තීරණාත්මකව බලපෑමක් එල්ල කරනවා